Bon mi un bia mas ku nos den Tres Or ku Gino. Awe nos ta bai papia riba un tópiko ku ta un tiki den prensa kaba e dianan aki. Ta relashoná ku un konferensha ku ta tin djabièrnè siman pasá na Universidat di Kòrsou, organisá pa Foundation Fair Educational Chance. Si mi tene bon, nos tin huntu ku nos señora Odette van Brummen Girigori. Mi ta bisa el e bon? Sí, completamente corecto. Ah, wel bon. Entonces, e señora tabata e lead investigator, no? Corecto, sí. Ultimo aki riba asuntunan di tentamentu na skol, komportashon agresivo. Mi a komprende ku ta hinka tambe sierto investigashonnan den pasado tambe relashoná ku esaki den tur e lokualnan ku lo presentá. Presentá hopi bia, presentá mas tantu resultadonan di e diferente Investigashonnan ku la hasi. Señor bon bini ku nos. Si, masha danki. Un felis tardi na tur esnan ku ta skuchando nos tambe. Ken ta Odette van Brummen Girigori? Bon, esei ta un bon pregunta. Mi ta sikólogo. Si. Mi a studia kinderpsychologie, mi a studia sociale psychologie en mi a studia arbeidspsychologie. Mi ta un tiki moderno nerd di antes. Dor ku tur tres maña interesante, anto mi ta traha hopi ku mucha. Dor ku mi ta traha hopi ku mucha, mi ta Tende tambe nan sintimentu, nan sufrimentu tokante tentamentu, diskriminashon, agreshon. Anto dor ku mi tin e parti di sosiale psikoloog tambe komo achtergrond, mi ta hopi diversa den hasi investigashon. Kende nan a inspirá mi pa mi a bin ku e investigashon, pa mi ègt inventarisá den ki grado tin e tentamentu, tin e agresividat bèrdat na Kòrsou. Anto kiko nos por hasi pa minimalisá esaki. Kimendi ègt e lokual ku señor ta eksperensiá den señor su trabou diario tabata ègt un trigger Korekto, pa sigur a hasi sigur. esaki. Sí, sigur sigur. Anto riba mi por konsientisá tambe e mayornan di e yunan ku ta asina mes kulpabel, konsientisá e skolnan, e maestronan kon pa bo por deal ku e situashon di tentamentu, agresividat, anto di mes tambe e víktima ku ta sufri bou di e fenómeno aki. Sí. E lokual ku señora ta Odette ta mira den e trabou diario ora a hasi investigashon el a e kos a e ta kuadra ongeveer òf ta bisa epa no nos tin un problema eigenlijk asta mas grandi ku mi a premira. Sí, korekto, sí. Kende mi ta sa ke ta alarmante pasobra mi ta haña hopi grupo di Muchanan ku ta bin serka mi, pero di mes e muchanan ku bin serka mi ta un grupo selektá ku ta buska yudansa. Ora bo bai hasi e investigashon mas amplio, bo ta hinka den bo investigashon tambe muchanan ku no ta bai serka un sikólogo òf ku no ta bai pidi yudansa. Enton ora mi a ripará ku bèrdat e ta hopi mas grandi ku nos a pensa. Kendi ku tin hopi mucha ifo ku ta sufri, hopi mucha ku ta víktima, hopi mucha ku ta sinti nan insigur òf ku tin miedu di bai skol, ku ta teme pa nan bati nan of nan hasi nan algo of hasi nan ridículo. Anto ku mi bisa awor ki si nos tin ku ègt bai hasi algo structural pa yuda tur e muchanan i tambe di mes esnan ku ta hasi nan mes kulpabel pa nan e haña otro formanan pa nan deal ku nan emoshonnan. Ok, nos ta bai yega nan. Señora hasi investigashon pero señora no hasi e señora su so. Odette no hasi Odette su so, sorry. Mi por yuda, mi ta old. No ta nada, no ta nada. Mi ta old, mi ta old school, mi por yuda. No ta nada. Odette no hasié Odette su so. Ta tin segun mi mas investigador ku lo yuda, fo'i Hulanda tambe? Korekto, si. Mi ta traha semper ku e team di Dick Barrels ku ta traha na Rijksuniversiteit Groningen, anto dòkter Pieternel Dijkstra. Huntu nos a hinka e e kuestionario den otro. Nos usa APRI, ta un valide vragenlijst ku ta eksistí kaba, anto nos a adapt'é na konteksto di Kòrsou. Anto e parti di kolektá data nos a hasié nos na Kòrsou, ami ku mi tim. Nos a tuma kontakto ku vários direktiva di skol ku a duna nos permiso. Despues nos a pidi informed consent serka mayornan, anto asina nos bai vários skol kaminda ku e muchanan a partisipá tantu di skol di fundeshi komo skol sekundario. Anto dor ku nos no kere a Limite na skol so, nos a tuma kontakto tambe ku vários lugánan kaminda tin hóbennan ta bai manera huiswerkbegeleiding, lugánan ku nan ta hasi deporte, pa bo haña tòg un sample ku ta hopi divers, diversifiká. Ke a papia tambe direktamente ku muchanan? Sí, sí. Nos a papia ku nan, pero kòrtiku, e lista ta e ta un pregunta kuantitativo ken bo ta yena e kontestanan. Oké. Kiko señora por bisa nos di e resultadonan prinsipal? No, un di e resultadonan prinsipal ta ku a sobresalí ta e parti di Ku mucha hòmber di mes ta asina mas tantu bia kulpabel di e parti di agresividat ku mucha muhé, pero esei ta algu ku nos por a spera. Anto ke ta espesialmente den e skol di fundeshi, mucha hòmber ta 37,5% ta víktima, anto na skol di fundeshi pa mucha muhé ta 36% ta víktima. Ken di víktima di ta ku ta wòrdu agredí. Agredí dor físikamente òf verbalmente tambe? No, nos hasi e distinshon si entre verbal, soshal i físiko. Ok. Ken di anto bo ta mira ku pero esun di físiko ta esun di mas haltu. Esun mas haltu. Korekto, si. Ki ta un diferensha entre un agreshon verbal ku un agreshon sosial? Si, es un hopi bon pregunta. Esun verbal ta na momento ku bo ta Ofendé un hende, bo ta yam'é nòmber, bo ta hasi ridíkulo, bo ta harié, bo ta hasi chèrchi, bo ta lag'é sinti ku e ta ménos, ku bo ta ègt humiá e persona òf grita, zundra. Anto bo tin esun sosial kaminda bo ta basando bo ta ghost e persona. Anto loke a sali for nos investigashon ta mucha muhé ta hasi esei mas tantu, nan ta ignorá bo, hasi manera bo no t'ei, hasi manera bo no ta eksistí. Of ignorá bo completamente ora bo papia hasi manera bo ta mane ghost kende esei ta e parti social anto esun fisico di mester esun di bringa dal skop etc. Ghost manera un spiritu. Si nan ta hasi manera bo ta un spiritu bo no ta existi. Bo no ta existi. Si. Ok. Kende mucha muhé y mucha homber ta scohe pa un otro strategia na number uno. Si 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 si. Si e comportacion entre bou di mucha homber cu bou di mucha muhé ta otro tambe no? Corecto si si. E parti sosial tambe bo ta ñe kuné ku nan ta nan ta manera tenta riba paña. Sí, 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 tur esei ta kai bou Tur di. e ta kai bou dje. Korekto, sí, paña ridíkulo, over di kabei, over di peso, over di bo, ku bisa, bo preferensia seksual, tur esei ta kai bou di e parti ku nan por hasi bo ridíkulo di un forma ku nan ta verbalisá esaki. E asuntu di gender ei tambe ta un dimenshon nobo, no? Den henter Korekto. e, so wak, e koki ta un problematika ku ta eksistí basta tempu. Pero henter e asuntu di gender ei, e ta, el a trese un dimenshon nobo segun mi na e Korekto, korekto. situashon aki. Foral na skol sekundario, bo ta mira mas tantu, na skol di fundeshi no, pasobra nan ta chikito ainda di mes, pero na skol sekundario si bo ta mira ku nan tin hopi, nan ta paga hopi tinu riba bo preferencia sexual, anto nan ta haci chèrchi haci bo ridiculo di mes e outfitnan, e cabei, tur esei nan ta bin dilanti. Sí, sí, bo tin cu comporta bo segun un normal di un grupo. Corecto, e norma, sí. Sí, Asina cu bo ta desvia for di e norma, e ora bo tin un problema bou di e hobennan. Ta tin cifranan di pasado cu por a haci comparacion cune? Sí, loke nos haci, nos haci un par di aña pasa, nos haci un investigacion tocante Tentamentu i diskriminashon bou di nos hóbennan. E tempu ei kaba ta ta hopi alarmante, ta sali afó ku un di tres mucha ta wòrdu tentá, tantu na fundeshi komo sekundario, anto ku un di sinku mas o menos, un di dos ta wòrdu diskriminá di un òf otro forma. Pero nos no tin ku lubidá ku diskriminashon no ta solamente koló di kueru òf status, pero diskriminashon ta ku bo ta ekskluí un hende òf lag'é sinti ku e no ta pertensé na bo grupo. Ken e por ta tambe diskriminashon entre seksonan, ken di gender, ken di mucha muhé ta bisa e mucha hòmber algu super negativo ku e no ta pertenesé na su grupo. E por ta tambe over di bo kurpa, tela di kabei. Kabei tambe. Kurpa a sali number uno den nos investigashon. Sí, kurpa. Ku tin hopi diskriminashon riba e parti di lichaamsbouw. Ke men di òf ku bo tin muchu peso òf bo ta bou di peso. Si ami tabata mas young awor lo mi ta den. Si, klopt, klopt, klopt. Pero mi tin ku kòrda ku fo'i antes, antes, antes kaba nan ta tenta over di kurpa, pero el a bira mas pia awor ke no lubida nos tin hopi mas muchanan ku ta òf sobrepeso òf bou di peso. Kende asina ku bo ta desviá fo'i loke ku ta E averahe bo ta den. Loke tambe nos haña for di esun di algun aña pasá ta e parti di status, pero esei bini riba number tres, kende e status sosial. Sosial, ke men di si mayornan tin bon entrada si òf no. Korekto, korekto. Tur esei loke ta trese kuné. Si. Outo nèchi, paña bunita. Korekto, òf òf e trabou di bo mayornan, pasobra mi tin muchanan ku a konta mi ora nan ta yena e lista ku Nan ta hasi chèrchi di nan dor ku nan mama ta bende lamunchi por ehèmpel. Sí. Anto ri nan ta bisa haitiano sushi ku ta bende lamunchi. E tipo di kosnan ei ku ta di mes no aseptabel anto. Loke tambe a resaltá hopi den e otro ta e parti di koló di kueru. No riba number un, pero un di e tòp sinkunan kaminda ku e muchanan ku tin koló di kueru hopi habrí òf hopi skur tambe ta wòrdu diskriminá hopi. Den bo mester tin e koló bruin mei mei, pero asina ku bo ta muchu kla òf muchu skur tambe bo ta wòrdu fefelá. Anto mi tin ku bisa ku mi yu hòmber ku ta un half lucho mes ta víktima di esaki na skol, sí, dor ke tin koló habrí. Anto e tambe a papia durante e konferensia di djabièrnè. Kaminda el a konta su eksperensia, anto konta kiko el a hasi kuné, kon e ta sintiel, kon el a wòrdu afektá ku tin bia e no ta tin gana di bai skol òf ke ta sintié hopi mal. Anto ku danki na e sosten di kas ku nos ta keda ripitié ki balor e tin òf kon importante ta e por a superá e periodo aki, pero ainda e tambe ta wòrdu konfrontá, nos a mira riba e beeld, ainda e ta wòrdu konfrontá ku e parti aki kuminda ku tin bia den lèsnan di historia, di geschiedenis, di sklabitut, nan ta kompar'é ku nan ta kompar'é ku kolonista. Komo? Kolonista? Si, si, kolonista. Ok, ok. No ta solamente e muchanan koló di kueru skur, pero esnan koló di kueru habrí tambe ta haña ku nan tin ku defendé nan mes òf ku nan ta enkontrá e parti ei ku nan ta wòrdu ekskluí tin bia anto ku nan sèlf-estima wòrdu afektá. Mi ta kòrda mi a lesa un buki un bia, mi a yega bis'é mas bia, un roman históriko di James Michener over di Karibe. Ke ta papia, e ta pasa den henter un historia di Karibe di fo'i tempu ku e indiannan so ta tei. E kolonisadónan a yega, e tur e diferente impakto den diferente área ke mende Sur Amerika, den Karibe kon la bai. Anto e parti tambe di eigenlik un diskriminashon institushonalisá den Karibe a base di e kos ei, no? Ke kos ta eksistí semper a base di koló, tela di kabei, etsetera. Esunnan manera e e lokual nan ta yama nan den e buki segun mi nan yama nan. Mulata. Mulata, ke bini ku bo ta un mayor di oropiano, un mayor di esklabonan ku nan a trese, ku esei tambe ta, enton kada ken tin un manera un status den e komunidat. Kende ta un kos ku ora bo wak den e historia di e region ta algu ku ta bini bèk. Sí. Anto ku ketu bai, ku ketu bai e ta konta eigenlijk, pero e ta un onbeschreven regel manera nan ta bisa, pero ku tòg nan ta verbalis'é, anto laga bo sinti bo ménos òf ku bo ta mihó ku otro. Sí. Ami mes mi koló di kueru ta basta kla. Te mi ta kòrda ora mi ta na ora mi ta na Kòrsou, pasobra mi a biba na Kòrsou plus mi biba na Hulanda. Na Kòrsou nan tin kabu den e muchanan kolo kla, otro tela di kabei. Ora tin problema ku nos tin ku bai kòrèktòr, Gina bo bai dilanti. Window dressing. Si. Ora mi a yega Hulanda mi ta pretu, mi ta, nan no ta konosé yu Kòrsou, mi a yega den diesnuebe ochenta. Nan ta yama mi turko, nan ta yama mi marokano. Ah, ya, si, si. Nan ke bringa ku bo na skol. Si. Den tram nan ta ranka bo kabei. Wow! Si, hende grandi ranka bo kabei. Antes nos ta pañando di kua aña? 80. Wow! 81, 82. Kende ori Gino su status tambe a kambia. Bo ta kambia, E status Depende a bai unda bo ta. atras. Si. Si, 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 Depende si. na unda bo ta, den ki ki koker nan tin kaba. Tin nan bo ta mira kon kon e persepshonnan, e koi ta a base di persepshon, segun ami mi eksperensia. Ta a base di persepshon e tipo di uitingnan aki ta bini. Sí, sí, sí. Anto nan tin ku kategorisá un hende den un sierto direkshon pa nan por pronostiká e komportashon òf pa nan sa kon nan tin ku deal ku bo. Pero sin para ke ku ta afektá e persona. Sí, sí. So e tabata un kende bo ta yama den otro forma, bo ta yama den un diskriminashon. Ku un kos ku mi no konosé na Kòrsou. Korekto, Anto sí. kaminda ku bo ta enteramente nan ta mira bo kompletamente otro. Sí, sí, Anto mi sí. ta yòn, no? Mi ta ta kuantu aña mi ta tin? Dies, diesun aña. Ki mende bo sa ku e ta, no ku el a afektá mi ni nada, pero bo sa bo ta bo ta pensa bo di hè, Sí. Bo ta na dos diferente lugá anto, bo ta dos diferente. Sí. Dos diferente otro miranan hendenan tin di bo. Sí, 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 sí. Ando ku tambe expectativanan ta cambia. Sí, sí. Pasobra ora na Hulanda chino ta da menos inteligente tambe. Sí, korekto. Sí, ora mi yega skol sekundario. Sí. Bo docente di hulandes ta zundra bo bisa bo, bo tin ku papia hulandes na kas, si no bo hulandes no ta bai dilanti. Bo ta pasa den tur e tipo di kos. Korekto, si. Muchanan ta puntra bo si akinan nos ta biba den. Den hutjes. Hutjes i stroo ku nos ta kore tras di leon ku sper. Esunnan ke sa si bo sanger tambe ta kòrá. Klòp, klòp, klòp. Anto bo sa, mi ta kere ta bon ku bo ta trese dilanti pasobra ese tambe ta un punto ku mi ta kere ora ku nos yu di Kòrsou ta bai biba na Hulanda bo tin ku prepará bo yunan tambe. Tambe, si. Bo no por pensa, ah ya, e ta nos ta Koninkrijk der Nederland, ku e ta kai boichi anto bo ta sigui normal. No, e ta un shòk hopi grandi. Di cultura anto tambe cu e mucha tin cu adapta kico mucha ta ye cune e ta confronta su self esteem tur esei mi ta kere tin nos bay mucho facil nos ta pensa si nos ta pensa poco facil si ach ya nos a verhuis pero e ta bo tin hopi cos cu ta hunga un rol aunke mi ta kere no landa e cos a cambia e comunidad ta bira hopi mas e ta mas habri pero ainda nan tin e pafo di e randstad te ainda bo ta yaba cu cierto situacionnan si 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 ainda bo tin e stigma si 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 por ta no mane antes pero ainda bo tin e parti caminda cu nan ta stigmatisá tòg ora ku bo ta di koló. Sí. Señora bisa wei ta tin e investigashon den pasado riba diskriminashon i tentamentu. Anto fe dje tempu ei a mira ku e situashon ta alarmante, un di tres, den sierto kaso un di dos. Awor aki e ta atrobe a konstatá situashonnan alarmante, un di tres kasonan di tentamentu etcetera, pero el a sigui empeorá òf el a keda ongeveer Wak, awor aki loke nos a focus mas antes den esun resiente ta e parti vooral di e agresividat. Ah ya. Anto di nos a wak tambe manera ki ta pone ku esun si e otro no. Anto loke por ehèmpel ku nos a saka afó ta por ehèmpel nos bai wak mas antes parti e personalidat tambe. Kiko e dunga un ròl. Anto nos a mira ku muchanan ku tin ménos empatia, ku ta mustra ménos empatia, ta mas inkliná tambe di tenta. Ya. Ken esei ke mendi un di e sugerensianan lo ta tambe traha riba e parti di empatia pa evitá e tentamentu, evitá e agresividat. Loke tambe sali afó e muchanan ku ta fásil pa wòrdu iritá, ku ta iritá lié, ken bo bisa manera geprikkeld lié, nan tambe ta inkliná di bai mas lié fásil na agresividat. Nan ta konta te ku dies òf pensa otro alternativa ke nos a bai wak awor aki mas riba Kiko ta pone ku tal personalidat sí i tal personalidat no? Anto di si nos a haña esei, esei ke mende ku bo tin bo intervenshon mester ta dirigí riba e personalidat ku ta haña su mes mas fásil den problema. Pasobra bo por keda papia general bisa klas algu, pero bo sa komo maestro, ah, esaki ta un yu ku su mecha ta ménos ta hopi kòrtiku. Esei ke mende ku bo tin ku dun'é un tiki mas atenshon. Of siña otro strategianan ku tambe ta efektivo ku no ta dal. Por ta papia, ekspresá bo mes, kanda bai, konta te dies. Kende bo tin hopi tipnan ku bo por yuda e muchanan ku nan mes no sa ki nan tin ku hasi, anto bo ta yuda nan teniendo kuenta ku nan personalidat. Anto bo ta mas efektivamente bezig. A wak tambe ku si e situashon di e mucha na kas. Por tambe ta influencia riba su comportacion na scol? Tin ay ay un bista di esey? Wak, A pa pa para ketu den dje na e investigacion? Wak, sowenso bo tin e parti ey, pero dor cu nos a entrevista e mucha, nos no tin informacion di e mayor. Ya. Pero bo sa, nos sa si for di literatura anto cu di mes esey tin efecto con e mayor ta deal cu e situacion of e rol model. Pasobra si bo ta bin un cas caminda ta bisa bo, ay no, dale. Sí, sí, sí. Di mes bo no escoge bo ta dal. Kende pa abo bo no haci nada malu pasobra nan a bisa bo bo tin cu dal. Of bo ta mira si nan cas Corecto. bo tin situacionnan caminda tin abusivo. E ta normal. Caminda ta bira normal. Sí, of cu na cas ta haci chechi, ta grita, ta haci otro ridiculo, e ta normal. Pero loke si nos a haci dor cu nos ta tene cuenta cu e pida ey, e aspecto ey, pero di mes nos a papia cu e mucha, nos a entrevista e mucha y no e mayor, nos ta nimi general. Tambe den e booklet ku nos ta tin durante di e konferensia ku ta esakinan. Den e booklet nos a bini ku unu na hulandes i unu na papiamentu. Anto den e booklet nos tin hopi spesifikamente nos ta indiká tepnan pa mayor. Ke di un forma hopi fásil ku skol tambe por kompartí e informashon ku skol pa e mayor sa, an, tal kos mi no para ketu riba dje, pero ku tal kos mi ta yuda e kousa. Banda di esei nos a pone tepnan tambe di mes pa e maestro mes, tepnan pa e mucha ku ta sinti su mes kulpabel. Kende e ta un booklet hopi práktiko kaminda ku tur esnan envolví den e situashon. por haña algu na dje pa nan saka informashon ku nan por deal ku e situashon. Pasobra esei ta loke nos ke tambe, bo no ta hasi investigashon so, bo ke pa bin tambe solushon, bo ke bin ku sugerensianan ku ta yuda e kousa. Anto via di e booklet ei bo por ward'el, bo ta sak'é fo'i bo lachi ora bo mester di dje, anto un dado momento bo ta internalisá kiko si, kiko no bo tin ku hasi. Antes, old school no, kabei blankunan aki ta bisa ta reda hopi, but skolnan tabata ta mira nan responsabilidat no solamente enseñansa pero tambe e parti di edukashon. Segun mi esei tambe a bira ménos, no? Sí, pero e ta, mi tin ku bisa e ta dubbel mi opinion over di esei pasobra e skolnan su programa ta asina kargá awendia ku e maestro ta asina bezig ku duna lès, anto tin ku kaba e programa tras di otro, bo tin e muchanan, e klasnan ta hopi grandi, ta un tiki mas kalor ku antes, kende e ta asina bezig ku trese orden den klas, pasa dor di e materia ku mester wòrdu tratá den klas, ku nan ta sobra hopi ménos tempu pa ègt e mucha su edukashon tambe. Anto no lubida Gino, awendia e Muchanan ta asina mondig, nan ta bisa bo tambe, bo no ta mi mama. Mi mama manda bisa bo no mete. Kendi e maestro tambe ta haña e señal back off. Kendi. Ya, ora ora ku nan eskalá e ta ñe ta atendé ku e situashon. Korekto, si. Pero pa e maestro ta hopi difísil haña e balansa ki ora si, ki ora no, te unda bo bai, pasobra e por haña tambe komo kontesta no ta bo asuntu òf di komo ta mete. Kendi Pa nan ta hopi difísil tambe tin bia pa ta strukturá òf konsekuentemente mirando ku e reakshon ku nan ta haña tin bia for di e mayornan. Sí, sí. O señora, tin tin e muchanan tambe podisé por a bira mas sensitivo. Mi ta wak bek riba mi mes, no? Mi ta na na fina tempo awor ke yama skol fundeshi, antes skol básiko. Ta tenta otro. Bo tin ku bo tin ku defendé bo mes. Bo tin ku para, bo tin ku para pa un kos. Rato rato bo ta ña bo ta bringa, ta tur bia ta tira menti moketa, tene otro, choka otro, lora abou ku otro. Sí. Sí. Awor e muchanan tambe djawendia ke mindi bo. Bo ke mindi nan tin space? Mi no sa, antes e tabata manera parti di bo ta. Bo ta birando grandi, anto segun bo ta bira grandi den bida bo tin ku siña defendé bo mes tambe. Anto esei tambe ku rai skol tabata ta un manera un un leerschool p'e kos ei. M'a komprendé. E situashon ei tambe ken tin un parti tin un kos ku ta un tiki ya ta un kos sosial ku ta tuma lugá ei ku. Un fenómeno. Un fenómeno ku e ta parti di bida di krese. Wak, p'un parti e ta klòp, pero p'un otro parti e tin konsekuensia tambe. Wak, pasobra na un dado momento ku e no por ta asina si ku tin un grupo grandi ku ta sinti nan unsafe. Òf ku no ke bai skol, òf ku ta afektá nan self-esteem. Kende e mes wòrdu tòg un tiki mas nuansá. Anto banda di esei antes nos enseñansa ta otro. Banda di esei bo ta tin tambe ku awor aki, loke bo ta haña awor aki ta ku muchanan ta bai ku arma skol. Of tio nan ta bin reken af ku bo. Kende antes por ta bo por a stui un rato para esun, pero awor ki bo hacia awe, mañan bo tin e tio efo ku su arma ta warda bo. Kende e situashon bira tòg un tiki otro fui antes. Pasobra antes e ta keda skol, ok, nan a bringa un rato i nan a papia kos ta kla. Awor ke e kos no ta kla, nan ta sigui, anto famia ta bin mete tambe, ku ta hasi e situashon peligroso. Anto ora ta bira peligroso pa tur hende? Korekto, Studiante, korekto, si, skol, maestronan, tur si, kos. si. Muchanan inosente. Klòp, klòp. Kende esei ta tòg e diferensia, no mi ta bisa ta importante pa bo tin regla, reglanan konkreto, bo mester tin un, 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 komo bisa, un maneho kon ta deal ku e situashon, kon ta deal ku ku pèsten, ku Agresividad pa tur hende e ta duidelijk kiko ta verwacht, kiko no ta kombersacion deseando kiko si por. Anto esey tambe bo ta mira ke no ta claro pa hopi alumno mas. Ya. E maneho ku señor ey, por ultimo, e maneho ku Odette ta papia di djey for di e investigashon e konferensha ki ta bai bin follow up pa nos yega einan, ta bai bin. Ta bai saka mas afó for di e datonan ku nos a kompilá? Sí, wak, awor aki mi tin ku bisa eerlijk, na e konferensia djabièrnè ku nos tabata tin, ta tin hopi pregunta, anto mi mes komo organisador mi ta haña ku mi ta mester mas tempu pa mi bai un tiki mas. profundo den e parti práktiko i tambe e parti di e booklet. Ke nos a bisa pensando awor aki kiko nos bai hasi pasobra e públiko a keda ku gana pa mas tool anto pa nos bai mas amplio den e booklet. Mas direkshon, no? Sí, no, mas, sí, pasobra e ta e ta uitgewerkt sí, pero pa nos por a papia mas, diskutí, wak e kontra, e pro, ku tur esei, esei no a tuma lugá manera mi ta tin den mi kabes. Kende esei sí ta algu ku mi ta kere nos a bai pensa kon nos bai hink'é den otro, pasobra nos a sinti e e set, e interes. Kon nan a reakshoná, ke no por keda na un konferensia so, pero ku mester bin follow up, sigur sigur. Ministerio, directivonan di skolnan tur tambe ta interesá? So mesun manera kleinmoedig, bo mira tambe na e imagennan e a habri e. E ta sector director na onderwijs. Korekto, si, si. Kende eigenlijk tur skol ta kai bou su responsabilidat, e ta ta hopi Kuminsá impreshoná ku loke nos a presentá, anto di mes nos bai sinta kuné tambe pa nan swak ku nos por duna un man di un forma struktural anto riba un nivel kuminsá general pa e muchanan. Sí, direktornan di skol konvenshonal tambe nan tabata ei? Sí, no tur, pero vários skol a tin representante, sí. Anto mi kuminsá polis tambe ta ta representá na gran forma. Korekto. Personanan di hustisia. Sí, pasobra ora ku nan sali firman ta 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 e parti ta. Sí, masha tantu mes. Kendi e ta ta un públiko hopi diverso. Mi ta lesa un pida di un karta abrí den prensa di Sint Maarten kaminda un hóben ta bisa ku si nos no atendé ku edukashon di nos yunan awor aki, Hustisia lo eduká nan pa nos. Sí, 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 sí. Lamentablemente anto esi no ta semper ta e mihó forma, hè? No. Pero nos. Bo mester ta proaktivo i no reaktivo. Kon seka nos ta di un situashon asina? Ami ta kere nos ta hopi seka, lamentablemente. Sí? Sí, mi ta kere ku sí. E situashon ta hopi alarmante. Pero p'esei tambe ta hopi importante, esei tambe ta den e booklet ku mi ta kere nos tur ku ta hende adulto tin ku tuma e señalnan na serio ora ku un hoben aserká bo bisa bo tal i tal kos ta pasando. No pensa oh ya ta normal, e ta val mi. Pero ora segun mi pa tin ku e tin ku bira un koperashon interministerial tambe no pasobra Sigur, sigur. Manera nos ta papia bo tin situashonnan tambe ku e mucha ta bin fei kas kuné. Klopt. Klopt. Kende bo por atende ku e situashon na skol, pero si kada bes ta bai kas bai kai den otro situashon. Por ehèmpel, ministerio di SOB, desaroyo sosial etsetera, tambe tin ku bai kai aden pa bai wak situashon na kas di e muchanan. Klopt, klopt. Pero wak mi ta bisa semper esei ta e situashon ideal. Si. Mi no sa den ki grado, si, mi no sa den ki grado e ta alkansabel. Pero nos por kuminsá ku nos mes. Si bo kuminsá ku bo mes kaba. Kuminsá un kaminda, si. Kuminsá un kaminda, nos tur karga nos responsabilidat kaminda ku por bo ta bo ta intermediá, bo ta indiká manera e kos aki no por kaba, bo ta skaba por ta vários mucha ku ta sufriendo den silensio. Kende ami no ta mi di mes mi ta spera ku nos yega un dia ku tur ta traha huntu. Pero mi ta realístiko tambe, anto mi bisa, kuminsá na bo mes. Kuminsá na bo mes, Òf bo papia ku bo yu kaba por ta bo yu ta víktima òf bo yu ta un di e tentadónan òf agresor. E echo kaba ku bo ta kuminsá e kombersashon por tabata hasi un diferensia pa sinku víktima di bo yu. Anto di nan kaba nos a dal un stap den e bon direkshon. Kendi pa mi stapnan chikitu kaba mi ta kontentu ku den. Hopi bia aktividat sosialnan ku muchanan tambe ta den, no? Bo ta mira diferensha den komportashon. Korekto, korekto. Mucha ta den deporte, mucha ta den músika, mucha ta pinta, mucha ta den scouting. Bo ta mira nan komportashonnan hopi bia tambe ta otro. Korekto. Anto e ta yuda nan tambe di di deal ku otro di un forma, komo se konstruktivo. Si, nan ta haña otro skills, social skillsnan adishonal aserka. Korekto, korekto. Anto plus uitlaatklep. Anto loke tambe nos a ripará foral Periodonan di examen, toetsweek, keseinan, rapport, e frustracion di e muchanan ta hopi mas haltu, anto nan ta mas prikkelbaar, mas inclina na bringa, fefelá, tenta. Anto esei nan ta kosnan ku si skolnan realisa esei bo ta un tiki mas alerta, ah esakinan ta e pieknan, ora ku nan tin stress, nan ta inclina di ta hasi mas tantu kos ku Eigenlijk no ta aseptabel. Kende ta yen tepnan chikitu ku mi ta bisa, si bo tum'é na serio, bo realisá ki ta pasando, habri bo wowo. Nos a pasa tambe algun posternan ku nos a sugerí ku nan por pone nan na skol, kaminda ku e muchanan ta wòrdu kòrdá tambe manera, an, bèrdat. Stòp di tenta òf tal kos no ta bon. Mi tin ku yuda otro. Ku e ta bira mas un parti di nan. Ken eseinan tambe ta puntonan ku ta hopi fásil pa por realisá e e kosnan aki ku bo ta hasi un diferensia. En otro kaso nos a kuminsá na un kaminda. Nos a kuminsá. Sigur, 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 sigur. Mi ta positivo, manera mi ta bisa semper, speransa ta e úniko kos ku bo por pèrdè. Anto si bo no tin speransa e ora bo no tin no di trata di hasi kambio tampoko òf trese un kambio. Odette, danki di ta huntu ku nos. Sí, masha danki pa e invitashon. Sí. I asina por a tende di un interesantísimo konferensha ku ta tin resientemente i e investigashonnan ku la hasi riba komparashon di nos hóbennan, algu ku lamentablemente hopi bia ta bin den notisia formanan negativo, komportashonnan negativo di nos hóbennan, pero Mester kuminsá un kaminda pa un dia nos yega na un mihó situashon i no bai den direkshon por ehèmpel manera un Merka ku i nan asta ta polisnan tin na skol ku metal detector pa asina e por tene situashonnan safe na skol. Mi ta kere nos mester evitá ku nos ta bai yega einan. Danki di tabata huntu ku nos i te na un próksimo okashon.